Nam mô Tất Sát Bồ Tát Vệ Tao A Di Đà Tao Sama Samputhassa. Nam mô Tất Sát Bồ Tát Vệ Tao A Di Đà Tao Sama Samputhassa. Nam mô Thọ Ratanatayassa Tu Bệ Bồng Cum Nhom Bậc Nam Cha Som Lơ Cầm Bông Phong Anh Chỉ Ly Guruk Nâng Nam Saka Chấm Phu. ព្រះប្រជុំវៃនៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតមួយកៅគឺប្រពុតធម្មរតមួយកៅគឺបទធនិងសង្ឃរតមួយកៅគឺប្រសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់ខ្ពស់ខ្ពស់ឧត្តមឧត្តមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសូមចម្រើនពរចំពោះញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីក៏ដូចជាសម័យប្រើទានប្រធានអ្នកប្រើបន្ទាល់ ដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃឧបាសិកាចន្ទថលស្ថិតនៅភូមិដីឡូឃុំត្រពាំងព្រះស្រុកព្រៃឈរខេត្តកំពង់ចាមដោយឧបាសិការួមជាមួយនឹងបុត្រធីតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីញាតិមិត្តជិតខាងបងប្អូនកូនចៅទាំងជិតទាំងឆ្ងាយស្រស់ស្រួលណែអំផោ ដោយថ្ងៃនេះគឺចាប់ដើមទានធានអ្នកប្រាំបុនមានដូចរីមានក្នុងកម្មវិធីស្រាប់មានឧបាសិកាចន្ទថលត្រូវជាម្ដាយអ្នកស្រីលៀងសុនីត្រូវជាភរិយាកញ្ញាឃឹមសុមនិត្រូវជាកូនកុមារាឃឹមហេងឃៀងត្រូវជាកូនកុមារាឃឹមខេមរាត្រូវជាកូនប្រងទាំងញាតិមិត្តជិតខាងទាំងអស់បានប្រារព្ធនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុនមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថា ពិធីបុណ្យបច្ច័យបួននិងគម្រប់ខួប3ឆ្នាំឬអាចនិយាយបានថាសង្កតាតក្កណានុពទានដើម្បីបំរើដល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នេះឧទ្ទិសជូនដល់បុព្វការីជននៃលោកអ្នកមានគុណមានតម្រុងវិញ្ញាណខន្ធនៃទីយុគទៀងសុខឃឹមជាប្រធានឥឡូវបានធ្វើរណៈមរណៈកាលពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកកមុកអស់រយៈកាល3ឆ្នាំនឹងថ្ងៃនេះ ចន្ទេញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់បានដឹងដំណឹងលឺនឹងជាគ្រប់គ្នាហើយថាថ្ងៃនេះគឺមានឧបាសិកាចន្ទថលជាប្រធានឯណាទៅញោមចន្ទថលក៏ក៏នៅមុខនេះហ្នឹងហើយបានលះបង់នៅហេរញ្ញៈលុយកប្រាក់កាសនៅពេលវេលាដ៏មានតម្លៃស្រុកស្រួលមុំមតិគ្នាជាមួយបុត្រធីតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីញាតិមិត្តជិតខាងទាំងអស់ ប្ររព្ធនឹងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យបច្ច័យបួនណាកូនចៅធ្វើបច្ច័យបួនជូនអ្នកម្ដាយអ្នកម្ដាយធ្វើខួប3ឆ្នាំជូនតាអញ្ចឹងណាណាស្វាមីកូនទេអូស្វាមីបងវិញហ្នឹងអញ្ចឹងតានៅហ្នឹងអត់មានទេណាមិញហ្នឹងស្មានតាណាទីយុទៀងសុខឃីមនេះស្មានតាអេទីយុណាហ្នឹងហើយ ສະມານຕານະສວາມີຕັ້ງໃຫ້ອອດໄດ້ຈັ່ງລະງ່າຍຍົ້ມອ້ອຍຕໍ່ນະນັ້ນໃຫ້ໃຫ້ມາໝິດນີ້ຍັດຍົ້ມມາມາດໍໂຮງບອນມັນຈະສູລປາກາອີ່ເຕໃຫ້ບອນນີ້ຕາມປັດທະມາຖ້າແບບອອດບານຫມົດເຕພໍກອດນິມົນກົມຮົງຖ້ານິມົນຕຶກກ້າວຈອງຂາຍນັ້ນໃຫ້ດອລະໃຫຍ່ເອນໍ ก่อนมีอุปการะได้เราสกนก่อนชื่อเนี่ยเป็ดกิเลนมือหายนั่งตึงต่อตึงต่อให้จังสกจัดจำต่างหากก่อนเนี่ยดูกรรมทีเว้ยเนี่ยใครรู้ตื่นนอนตื่นก่อนเลยเนี่ยได้ก่อนบานเรารวมกรรมทีจังก็ตรวจหนึ่งก่อนเลยเนี่ยไอ้เมาเนี่ยคือสบายจัดนะเป็นจัดสบายจัดเมาเคยเหยียดโยมปวดปวดสัตว์แมนสบายจัดแต่ก็ไล่เหยียดโยมนี่เต้ก็เอาไอ้แต่จุดใหญ่ๆนั่นคือสบายจัดมา ជាពិសេសបានឃើញញាតិញោមស្រាប់ពធដោយសេចក្តីគោរពត្រេកអររីករាយជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាដូច្នេះចង់ស្រាប់ពធរបស់ព្រះដែលមានពុទ្ធមកសំដែងប៉ុន្តែមិនសំដែងធម៌ដែលគុណភក្តីទេសំដែងធម៌ព្រះអញ្ចឹងញាតិញោមចង់ស្រាប់ធម៌ព្រះត្រេកអររីករាយក្នុងពុទ្ធសាសនានេះគឺសប្បាយចិត្តព្រោះគោលបំណងរាល់ថ្ងៃដែលនៅចិត្តម្ភៃឆ្នាំ40នេះហើយនឹងដោយសារតែចង់ដឹកនាំញាតិញោមដែលអត់ទាន់ជ្រះថ្លាឲ្យញោមបានជ្រះថ្
nhiệt nhôm để chèt thà làm mồm hói ói rừng rất để chèt thà thui lao nhiệt nhôm đầm toàn vô đăng không thọ an sẽ khao về đấy nhôm ban vô khla nhôm để ban vô khla hói nhôm rừng rất để vô thui lao to từ tiệt nè ai ban mau khơi chẳng miền này thì nhiệt nhôm vô là vô làm pi đầm lay và sống vô làm pi đầm lay và put vô làm pi đầm lay và thoa cho bà hơi khơi nhiệt nhôm nơi thì ní nhôm của rốt bô chi chủng phong quân và sống mà mau mình đi rụng phớp mình phớp từ xa nhiệt nhôm của rốt và thơm mà ông thế rùm nhôm mà cha đặt các bàn mê cổ hơi thì nhôm liêng của bát nấc đò xong liêng của bát là thơm mà bàn này chất nhôm thẩm nấc đò xong toàn đấy nhôm nà men chặt nâng cất thử anh sẽ bay chặt nà ban liêng bát chương cái đi con phe cái đấy ở thế ban liêng của bát xong của rốt là nặng hơi dừng tương đau chủng phong xong đôi nhôm do chẳng hạn mà sạc từ quát men và kia là con anh ấy nè toàn đấy nhóm nè hãy comment và kia lúc giao anh đấy ở đây và kia xong và kia xong anh đang ban bon của sao nó ban trả và ban trả rẻ xem mà xăm cốt phòng xăm tay thành trắng nè hãy tham mau khơi nhiệt nhôm chân sợ bài chết đấy và từ vinh từ sao uất nhiệt nhôm nâu đây tập kim đang còn man sọc tiệt đấy nhôm chạm mờ nè hồi sọc đợt tí cái miên tầm liêm tầm lọp lõ đôi dương chân ạ nhôm ạ có tầm liêm tầm lọp chân lõ nè hay dìa chia tầm lọp muối xâm rạp tầm phèn xa non được xây bọc dương phòng đài còn chào dương thằng cáo khơi mà đai ở bốc dì ta gọt vừa chân đó là ốc vì dương tớ bàn con chào dương nâng hai chỉ nẹ xa non bàn con chào dương nâng hai chỉ nẹ xa non phân là vừa mình đi nó nhôm nè dương cổ rốt chân phong xong bên phân là ọt trâu chất nẹ khắc tê ọt trâu chất tê chấm ơi ta tham gia cho tập sai video này tập sai nó bạc cái kia đi con đi ra nè nè học bị do mai do mà hôm cho tập chạy cho nó ai à tầng ngon đó nâng si học bị do chắc là lâu ban mau của lúc của ba chơi tiết đăng cái thai dòng mạch là tiền nè tầm chung bắn hơi cái thai dòng nhôm nâng do chẳng hạn do tập chạy cho tất cả chung bắn toàn nên nhôm cái thai dây do chẳng hạn tập chạy cho nhôm mẹ do ta từ ngao lắm nâng si ban và do chạy cái chia từ ngao lắm vừa thấu mà nâng nè vía mình trâu chép từ ngao thế nhiệt nhau mày co và mạnh cốt co và cốt thế và thôi chôn dương này nè chặt mũi luôn mũi chặt mũi nhiệt nhau quay một cái má đọc nè chặt xem từ đọc nè và ắt đôi cái nè thấy khóc cái nè ta từng đọc nè mềm mềm nhở ắt trâu chép thế lúc sầm đây và thoa tê sna bay mau ngày nay thật tê bay mau chắc tròn ban đấy nhóc buồn mau ban đấy trầm mau ban đấy ban tài nhôm nó tham ăn nấu nè như ngay mình trâu chết từng ô tê nhiệt nhom tê mà mau cần lắc đôi sai sập này tê nít hà sập này tê nít còn mình trâu chết nhiệt nhom từng ô đây miền nhiệt nhom khắc của mình trâu chết tới nhiệt nhom khắc có mình trâu chết quá mình trâu tầng ọc này thì công tha lại đó là lộ tê mình trâu chất nhiệt nhau mau cổ rốt thoa mà sạp thoa mình trâu chất tầng ọc xong bây tà thoa mà chết có cọp chất nhiệt nhau mà trâu này chưa đấy nhóm nè bờ mê bông là cái đau chất khăn mê chết rồi thế chung cổ cái đau ấy cái đau mê nhiệt nhau nó không rốt nó dùng toàn cái đau về mềm mềm vậy khăn là mê chân tiệt bánh này nè hà xấu có tha ư anh sẽ bài chất nè nè sau anh bàn hà lò mê nế nè thấy đó là nè, nhiệt nhôm chanh từ bánh mê đang vừa là ngất lẹp liêng mò rau chứ có liêng ấy liêng hổ tàu thơ quân tư tiên đấy ở cả văn đó là bê khai thư sai rèn nhanh chứ có rèn ấy rèn mấy hụt miền tật thư sai mèn mèn gì liêng bê có vùng trâu chất ớt có vùng trâu chất cái đau có vùng trâu chất thì chết có vùng trâu chất ớt trâu chất tăng ớt mèn mèn gì ớt trâu chất tăng ớt kìa thế quạp xong bay tầm mây nó một quạp chặt nhật nhôm thầu có mong để con phẹt ở đây nó một quạp chặt mình thấu trâu tề anh dây hướng quạp chặt nhật nhôm mình trâu cục kia để chứ nè nó khơi đường mùi là lược đường lên tí sân kê nỉ tiên vì học bốc nâng con mà nét cọt đặc lý đại văn lược nòng lì chỉ mơ một quạp chặt nhật nhôm mình trâu dòng mạch quạp chặt ở trâu nè đại văn nơi lơ non lế tranh từ chuồng trái nơi sọc cào nè đó tập pê đắc lê tranh vị đẹp món nè phật ban mà phun pi phun hay ớt na thò mà đá lê đại văn pinh non hay hiền lang chi tiệt tê con pi nẹo câu nâng mùi đào thằng cõi mùi đặc thằng mốc còn đặc lê đá mùi nâu vị cõi mùi nâu vị mốc nè buồn nặng lê đặc
ai văn tràn hay hay giáng căn ta ra lâu nưng tự tụ mục tiệt chngai căn ta ra nưng miên ở phlông chngai tự thư tâm nà tới chngai phong hiên chi khnia tê na anat sam đó là ở chi phơ ta na phọt ban 2 3 phum và phum khnia ai ni mơ sâu ai tê chênh tâu phọt miên lục dây mnè ta mnè giơ móc khơ chăng người ta dễ đi cho 2 nè ông con nó bụi chua đầy chi vậy miền lì hay ọt chí sóc chặt đắt đá môi bị mốc môi bị cỏi lương sâu cái thai chân ư à ô nè không ôi cái thai dương bị cuốn miền lì hay ọt chí chân anh làm chí tâm làm chí cho con nó thật tế ông anh chạc chí nhau mà anh làm chí cho nhóm đà ọt hiền chí thằng bì nẹ đây hồ ảnh đất lì chân ấu làm chí con thai chân hơi đà ấu đi chí ban màn tích tôi mốc tích cái tha gì cho áo nó còn đè là thay cọ mấy vậy luôn anh chỉ áo sọc chặt ở con đà luôn anh chỉ ở con đà đó áo nó lơ sâu chắc chọc việc non lên ở phải vậy chỉ mà non đó hả còn ai cái anh thả áo nó vừa chặt ở cọ luôn anh chỉ áo sọc chặt chỉ ở con đà có là chỉ mà đòn chỉ bàn mà tích tôi mốc tích cái tha thì để cho à con nó có à cặp thì nhu đây là thay cọ ấy cọ mấy áo chắc sọc chặt ấy áo đá về sọc chặt chỉ luôn về không tiền nhau không tiền áo con chọn tiền chọn cái đường cào tiền này chẳng áo cầm ao cả ba cầm ao cái tham mua chi lao là pin nhẹ quá lao chi thằng áo đường con đường pin nhẹ chi ba nó mình tách cái tha tiền đó giải chọn mình nương nên mà chặt cổ chặt à cọi cọ cọi mà lấy lê đại văn bình cano ấy vừa lao chi thằng áo đường con nè chi mà chặt ai cổ chặt à cọm lấy hay dùng cách mới đó ắt trâu nhau ắt trâu trâu muối khó muối trâu muối khó muối đừng quạt chặt ắt trâu ắt chi có khó à chi mà nét có khó à chi đừng ngon nếu có khó nè lâu thơ mạch trâu nhau mà thơ mạch trâu thơ mạch còn trâu đây ngày muối bè sa ma sam phật bảo ông no mà kẹ sa vẹn đang ngàn nón nỉ môn bận bà mà đó tết sẽ thay mua nhau phải hãy ăn chè thưa bon đấy nát nhau nát phải trọt sầm bát trọt sàn cầu nè pin pin khè ăn chè thưa bon đấy đi bẹt sầm à sầm cột tiền này à nắng ngắt để mà sạp của chè này thay nhiệt nhôm cột vào sạt để miền pel nè bao mình chè là tế công ao miền chè nắng bạ để khẹt nắng nát chỉ mùi kê ca na và tu sợi to chết to chỉ mùi kê để tu sạ chết nè luôn ai về miền mồ hạ hái cầm ao về miền tu sạ chết chỉ mùi nẹt là tì tì mau cái việc là ngất là ngon cloud đang hái ban khmien sầm à tịch thấy nực khơi bon khơi bà nè mình chạy vừa bon thằng xong của sòn khmien sạch thì ạ sạch thô ạ sạch thì hay ạ hay để câu và mình chạy không mặc ba bàn nào tập bay mình cay từ tiên nè tay tiên bẹt sầm à sam phốt nhau khơi bẹt sầm à sam phốt mau gì à từ ngon chạy mùi trong pi chế bẹt sầm à sam phốt nhau anh nam tập bằng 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 muốn tao lươn thì bằng cái chế bằng cái chế anh nam này chẳng anh nam đâu có thật chuẩn về nắng anh nam nó toàn ban sầm đại chỉ bẹt hoàn thì toàn là bẹt sầm à sam phốt của ông phải nạp tiền ban bay khai tiệp lư môn sầm đại bắt tham mà sầm kia như này ban anh nam chỉ ra anh nam bật thoa ban sầm đại chỉ bẹt hoàn ban sầm đại bật thoa chuẩn phục phần p của ông đâu bị chốn anh nam đâu có thật chuẩn này ban trầm sầu tạm nè chẳng anh nam tập bằng thử mục tích ở lươn tích bằng lươn tích cái chế dương này của ông tham liên nam chắc bờ mau cả lại nên kỳ chia dương từ một tiết đấy ta thấu ấy bán thử một tiết à ai chắc bờ từ một tiết kỳ chia dương tiết từ nè cái tao tiết đó bọn à từ một tiết chắc bờ kỳ chia dương tiết từ nè cái tao tiết đó nè bọn bọn ta mình đi là nòn tao hình chẳng ọt chọp tê nè miền ti bờ chọp tê nè chọp đang mau tí tí chắc thẳng lư nè chùm ngư bà đà mà ao đi dùng đấy ta chùm ngư bà đà chẳng chọp cô vừa bắt đầu men tít tít uống mồ hia sờ bao mao tít tít cho tăng gì mao tít tít tôi vừa hao phần này chứ ta phần còn đẹp lăng nó vừa có hòm hao tầng phần này chứ tít chư co tít chư co bao men men nhộng chiếu chỉ anh chư khúc cái này này ấy men là phần đằng tít cặp pe này ẩn liệt phong ấy phong chư tràn men tên mà có chừng ngư nâng rộng riêng cái môi nó vừa thở tục lăng pe tôi vừa mao xăng mao phun ấy vừa đau nhẹ non luôn à mà ta bờ trắng cổ cổng ruộng ấy tàu rồi mòn tàu mọi một bạn du cần bàn dây của phong trang tờ hai đai nè bàn dây nâu trên non đấy hay bờ mà mỗi cho năm tiền bàn sẽ cột nốt hai đằng bàn dây là nâu đấy tàu môn hòa tiền đó trong tàu môn dây hai bàn dây nâu hai thôi nè lâu phải chạy nhiệt nhôm nè đợi chẳng phải ông ta mình yên là nòn bậc cất ta bị tàu cất ta bị rốt kích chẳng đủ ăn đôi thì phải nhà hàng đừng tê
chẳng ban bảo ông phải chạy thầm mình liền non học bị thật tha cốt toàn non công chẳng là non đấy bờ sân chỉ kỳ chê dương sầm khăn dương công ta chê kê quanh tao ban là non bạch rốt kịch đấy kỳ chê dương dương công ta chê kê tao kỳ vi dương dương công ta vi kê tao kê bật tu sài cho môi dương dương công ta bật tu sài cho môi kê quanh tao và ông sầm đai ta coi chỉ mang ạ về thị mang ạ chỉ nị mang ạ ha sẽ mê dây cho tăng lu và đai hoàn tệ về răng tệ sang là sạm mà tệ nó và ông sầm đai ta bật kỳ chê dương cái đây kỳ vi dương cái đây kỳ bật tu sài dương cái đây kỳ lui trọ sầm bạch dương ta hai cái đấy dương công tật từ lui chỉ môi kê tao và nắng pia nắng ngọc à và nè về lên nè về lên đi sầm ăn tay thẹt cột tia giờ nè về lên nè chặt sầm ăn tay sầm tham mưu tần non sầm non tần nào nó sạp bàn đấy nhóc nè nè nhỏ pê vậy và ông sầm đai thân là hệ về lên nè về lên đi sầm ăn tay thẹt cột tia giờ nè về lên nè chặt sầm ăn tay sầm tham mưu sầm non tần nào mình yêu là non và mình yêu nè tầng lai pia tầng lai nọc nong nọc đi ta tha cốt ắt đang khơi pia tầng lai ngọc rồng ngọc để cài tròn pia thế tại pia tầng lai nong nọc đi ta tha cốt khơi ngọc rồng ngọc từ bên đòi cà mình chọn pia mình chọn pia chẳng bao kỳ chia dương dương công tật khoáng công tật khoáng nè miền niêm mà nẹo nó có sầm mây bẹt tiệt và ông phong và sầm đai phong màu say chê và ông phong nhung chuẩn tiêu chê chê ông chết ấy và ông nè tha tất tha cốt chạy thay, tất tha cốt chạy thay, ở đây tất tu bịa chẳng thế, tất tha cốt còn lo hô hai. Chẳng bờ bọn ông ở tất tu là chê rằng ông nó về tàu nào vẫn bờ bọn ông ở dò phong. Ông đẹp chê vẫn không nào nhỉ? Thế thà máu chơi tất kết đấy, kết nhiệt nhôm rồi ngay bờ dây dây bờ ta tam sầu này bờ dây dây ông tất khắng còn ở thế, ông bên bay biển tất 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 ấy thế ở thế. Phần tập khăn tương hái đăng tập này có hôm ông bị này có hôm cho một tập mít ông bị cho một tập mít thủ nhó ông bị thủ nhó mọt viết ông bị mọt viết ai po rồi mà thấy ta ai po á thà mai chết tập kết ta hổ sóc mình khơi tê nó nhôm nó hổ sóc ạ khơi tê mai chết tập kết ta tiêu ho thì nhôm chê kê chê thạ à mà khó học cả này công chê tam dây dây tiêu ho tê chê tam nhôm pro thà mai còn chê cồn nhôm trong chè chê lo đấy trong đấy trong hiện chê bị lố vẫn còn xì xu còn thay hiện chê bị thưa mẹ vẫn chê chê ở miền phải giao nhôm pro thưa mẹ còn nẹp bu đại phần bu môn là po tớ phải chạm sắc tàu nè còn chê con bờ ta khăn tít tít ai chầm ra hơn mi chầm hơn ai ta ai chầm hơn mi chầm hơn nó khăn á bờ khăn tít tít chứ hãy bờ khăn là mõm khăn bật chung khăn cả đa ai chào tàu cho nào bị chào tàu cho nào hãy khăn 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 bên tên à lấy khăn khăn bên tên à chào chào sọc bị chào chào sọc hãy sạt miền này bà con đấy không đấy à lâu chê tam lô con bà khăn con ai chầm hơn mi chầm hơn miền này á nhau miền này ừ, đôi ơi po chẳng mai ơi chê mà ngày bày đo ngay tập phật mà đo hay mà đo là nghĩ mà đo không bàn phiện năng ai chầm hơn mi chầm hơn nè nè ngài chẳng là tia ho chê chẳng chọc ai chầm ra hơn bệnh dây phiện ai ở cọ tia ho tại giấy có chê à kho ai chầm hơn rồi mi chầm hơn môn năng ai chầm hơn năng lư đo cái chi à kho năng ta ai chầm hơn nó phải châu cái chị là nè môn kì vậy cái chị dương nó lư môn kì đã đồ tập tu nó tiếc nhau mà chẳng vừa khát đau cả hai cao nó được luôn dương này môn và kê ọt tập tu kê ọt cao tục của cao tập luôn dương năng thì chẳng công tu mà nó chỉ mùi kỳ tra ơn nè công bạc địch khẹt năng nè chỉ mùi kỳ trong thì tha ấy có tha tôi dương công tật tu bậc kỳ tha lõ à đang chăm tật tu nè nè bậc kỳ tha có công tật xây là vong nhau có công xây là vong nè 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 hay bậc trong ban sẽ đây sọc nó vừa to là dương công à xa bạc địch khẹt năng nè chỉ mùi kỳ năng hay vừa to là chạy cục nè dù nhiệt nhom tây sơn nhom thợ con người đang trong bàn ấy đấy trong bàn bồn nè hay do bon mà thấy bon bon tầm bay chi sầm pi từ căn lô hàng mộc hòm mà nhiệt nhôm nhà nhôm chạm bon do bon chi sầm pi từ mộc tiền hà lâu nhôm thử bon chồng bàn bon do bon mà thấy hả rồi chạm tục mà miền ấy tiệt nhôm nè ở đây mới có còn chơi tam cái này ở bàn bàn tụ giờ tục sẽ nạp xem xem vì thế nhôm do bon mà tới ấy bon nắng rồi họ trả tục là nhiệt nhôm nạp hàng cặp bông chám sân tay chỉ nẹt chơi chơi không đồng vật thò hơi nè ắt miền bạch na ai tiệt tê cần là sông mà tệ tao bay buồn nẹt sắt tay bạch na đầm bay ở rú trả tục cục cái này
chẳng rui chạ túc miền này ta chia tăng ạ chả răng ạ chia tăng ạ mẹ là năng lên miền này cứ e còn tắt bờ mà sóc sóc phố cứ bèn là biển lên trong cát lên trong chư lên trong chắc lên trong chụp chống lên trong quạt prát lên trong dũng lên trong sao được rồi ngày này thì ta cứ trong rui quạt chạ túc chẳng nói giống đấy vậy mà mặt được lấy trong bàn là biển chẳng ai vậy trong bàn là biển và giặt đôi con mái người ta mấy người ta sầm bát mà nút sầm bầu say sầm bầu xa bát tiền và đá miên là thuốc bệnh tiền tê hay bao sầm bát bèn là tiền nút miên là tăng lại cao tê nấy là tiền mai bát này là tiền bèn mình chẳng tê mấy người sẽ đáp nó mà khai ở lưu là biết khai mà cha còn ai con trong đó đang vậy bạn bởi vô men tên là tiền nâng miên đây thật sốc ngọc ăn miên sốc ấy lì làm nhục cứ lên miền ạ chia tăng ạ chả răng ạ chia tăng ạ mẹ là năng tiệt hại lên cao lên chặt lên chư lên sát không hoạt đại này tiệt hại lên tôm mà nó lên sau mà nó ria kia thì cái lại tập quân bản sát bằng hơi hay nạp tiền đang men đó sát ban nạp tiền thế upa thì xây sạn nạp tiền ăn upa thì xây sạn nạp tiền sạp phải toàn bằng sầm đầy nạp tiền mùi nâng bành chỉ khăn khăn pram đang rồi lột hơi ạ xa sắc phát xa sắc đang rồi lột hơi hơi rồi lột đen cả lại tiệt à đang sạp hơi sạp chẳng rụng cái hoặc tầng ạ xa sắc phát xa sắc hơi kể lại nó có rồi lốt phật tự đại nè nè ngài nâng được tiền mùi mùi tiết khăn pram nấu ạ xa sắc phát xa sắc nấu cho đỏ đằng ao chanh cho nấu rụ riêng cái nấu đôi dây ta chân còn ta ọc ấy kể ao chmô tên được tiền nè nè kể thằng nè còn ta ọc cái này nhau mạch chăm đỏ sạp bàn được tiền nè áo ta ọc kể lại riêng kia thì kể lại thằng cuốn bằng sát bằng hời khẽ bằng hời nè năng chmọc thành được tiền này là cổng khai được tiền nói nhóm này chẳng phải chọn tên được tiền này mới mất hà lứa xong ạ nó mô tình yêu và sao chọn được tiền cục này xong ạ nó mô tình yêu hồi dù nó tiền cục này mến nhóm chọn tên được tiền là lâu mà chọn tên được tiền cục này lâu của tiền hoa mùi sân tiền hoa thật địch con phẹt cái đấy mình nằm tập tì cỏ mình sẽ chọn tên được tiền đó nè nằm tập tì cỏ tiền hoa đấy mến mến đấy tiền hoa ta bởi mến nam tập mà crop lên tới lục dây à dục bay sắp bay chú chuối ốc này đặt quen ta mưa lên chọn khơi đào trường bay tiết bỏ chào kia tiết bỏ phân để đặt nam tập mà crop tăng máu màu còn bay tận đó bỏ xa lăng đôi đào mình bỏ nè nghe nè mà crop tiết lên tới đó là tiền mà lên mà crop này nhở được lục dây thay trong tên là tiền đẹp của vợ thông tàu nâng lên nhiên trở lại tê đi con cái nào dòng mày đọc mấy mà mình chắc mày đặt mình mềm đi được ơi giờ mày đọc vậy nha đi con ơi chân bị chạy nhẹ nhòm nè nhưng ai lì phần nào còn lì cho phần còn thân lì mà còn màu cũng bay đừng đọc vậy nhưng mà mình còn mang tới vừa hốt thỏa bài sập nâng vậy nha mẹ nét nhưng ai cũng bị lươn nặng nhau có lươn nặng nhau vì cha nà mừng cả vì học sập chật sập cho nằm một đôi mặt của bệnh này chẳng hay vì hà học sập cho nằm một sắp bay dương đôi mẹ chẳng thế hay gì nữa mẹ chẳng thấy sợi dương đâu nhưng ta phải sát ở luôn phần lắm bao mình sát mẹ ta và thôi ốc cô mà nóng đến cả nó nè sao lê môi đừng ơ hay là lâu nếu lê đặt lê miên ra nhau lê biểu lệch căng còn liếp lê lạng đây chẳng dương cọp bay sổng về nè phải kịa hơi nè chẳng mấy xua nhật nhau tật thơ con tròn bàn ấy mà chạc đàm bón tật thơ bón nằm bay bán chi sầm phí từ một tiền trăm trâu bọc cọt pro à lâu nay quạt miền côn chỉ tì băng bạc cọt miền cháu chỉ tì băng bạc cọt miền trót chỉ tì băng bạc cọt miền tẹt chỉ tì băng bạc cọt miền nào vậy vậy cột sập bạc vàng bạc chỉ bàn này chỉ tì băng bạc cọt tái từng mong tiết mẹ là năng thế chỉ tì băng cọt cần thời chăng lại bằng cọt sợi chăng sầm pi để quạt trâu vách trâu pi từng mong tiết mẹ trót mẹ côn mẹ nhiệt chật khang mẹ tẹt sầm bay sai chúng ta cho ba đồng năm cô của bay đồng này sẽ mòn tiền năng thế sầm pi bạc cọt từng mong tiết cứ bòn của sầu còn nhăng mật tăng và ông sầm đầy là chân miền tại bon tê chỉ mất rum đầm nào tư chỉ mùi dương và bà băng mật tăng hai còn miền ba đi đài bờ dương thứ ba và ba đang còn chỉ mất rum đầm nào chỉ mùi dương đài tiếng pi nâng cái tàu tam dương chỉ này tiếng quay chỉ bon là tây tạ na cốt bay cao nâng tàu từ miền là pi nâng tàu tam chỉ này chân bờ pi nâng kê từ tám cua tàu như mùi nè nhóm giờ bon này ngay họ nhiều khác từ giờ bon đầm bay rồi phát trả tộc xà thu của bay hai dương do bắn đầm bay tốc lại xa phim mà nông nê từ mộc tiết sầm sầm sẽ đây lõi bàn trao chiến năng chi ở bạn này say sầm rạp dương sờ xía từ đầu trẹn là tiền
mình toàn bàn đấy, bắt đầu dương thở sần sầm mà bạn này say cứ bón nâng sần sầm pui mà nung nâng tóc, bọn bà ăn miên bón pui mà nung nâng ăn bàn đây, còn thà lại đào là biên tập pui mà nung tiếc nâng còn bà đã toàn đấy nhóm, bờ sân chỉ ăn bón ăn bàn màu mà nung tế, hay bà ăn bón còn mềm màu mà nung ru riêng mọt mọt xa ba chân đây, bờ ăn bón bờ bàn màu mà nung kê đấy, phần là máu mình bình lẹ cả nặng, bọn này xây chồng xây, dương thọ tại chỗ mọt còn phần này bây giờ mọt xây, này xây nhỉ. Hãy phân và tham mơ đó, tham á xâm lăng ta này cho món ngọt tìa rồi, đang quạt bọn. Nè ngài. Hãy bật khóa chiêng năng ta tiết ọt bàn thẩm năng tiết vò. Cả ớt mau prách của tôi vì mốc phải có rốt trê mà. Toàn ế. Hãy khóa chiêng à cả tôi năng tiết ọt bàn mò cả tôi năng tiết vò. Kẹt đầy nè. Nè ngài. Hãy nẹ kỳ đi, con gần dây ta rồi ngay đi. Thầm vào mà nẹ vừa bạp. Thầm mà lăng hay bờ kết vừa bạp lẹ ta kẹt đầy chứ kẹt vào văn má. Nghiên xây đắc tay ở ca nâng ca đây chứ nâng kì lan hoặc con cho nam bói với sắc ơi nè sắc ạc la nâng ơi hơi à thơm áp bởi chạy nhiệt nhôm nè thạc căm ni bỏ để dương trâu từ tuôn phòl ni bỏ qua bay kết sẵn quê trê rê bì cha rồi nà cốt kìa nhôm mà bờ xanh chỉ dương mưu à nà cốt mưu ạc khơi dương qua bay bì cha nà bạch chữ bọn ni cho bỏ cậu mau quạt quân chỉ đi bị cam mình bênh lẽ cả nặng cậu mau cọp sọt ắt liên lục bạn tàu dạ về tình yêu mơ sạt mơ thiệt nông cái bay chung bênh luôn bao dương nông miên sạt lạc có sờ nóc lạc khác của mình sờ nóc sạt lạc cậu mau tớ đần trăm cây sờ mẹ ở thì a có sạt lạc của rốt nâu sọc chỉ môi dương là đòn ngon tớ hai có kỳ tập cọp đây thật nâu đạo xuống buôn tiện đây cái sờ lanh sạt cây men tên luôn có mà nông có cậu mau bay thật nặng khóc vì khi miên nẹ khắc của cậu mau sọc kê do chặt tục đặt kê sở lanh kê nặng nẹ khắc cậu mau có là kê chi kê bị cho kê tọt kê thẹ mẹ nế nhưng bị cha nào ta phải chạy bọn nâng chân còn từ mơ đó là nào cũng bị chiếc chẳng bọn nâng bạp miên bật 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 bay chạy chạy cho bác đạch đồ lây vì khi nè nẹ sẵn xong giang nào thử ta tự tu giang năng chẳng nhông thưa bọn nằm bay chi sầm pi phóng thưa bọn nằm bay chi sầm pi sầm mép lại xa phút mà nung nấy từ một tiết rồi từ đó là pin và toàn bao men tên đây với đó là xa phút mà nung đang ở bàn sân mà đừng nhông trong bàn sâu mà rồi thang ở lâu miên đọc thang là xa đọc thang đang tục chỉ phun sân bàn tỏ đạn lên đây nằm cối nó còn bàn được bàn mà rồi toàn đấy nè giang ná nập pin đôi kia đây pru ảo quay ở quay cột sập bàn giang tầng ao từ nhôm đã xa phút mà nung đang bàn nập pin cò có bàn đây của sân bởi dương sần xóm phạm để bắt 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 lâu miền đào hơi nâu thì dương đào tạm tạm thế nế miền lâu hơi bỏ ông rộp lâu cười nhờ nè chân mình của ba thế ôi ta là xa bụi mà nông địa bàn pru tê và đá cả tàu bì mà nông nắp biến cả tàu bì mà nông bỏ họ mau mà nông tiết cả tàu bì mà nông bỏ chênh ta tệ để chan phép nó rốt cả tàu bì mà nông xây xây cả tàu bì mà nông chân chân rẻ xa bụi mà nông nâng lại bàn sân ta nói nhóm nè mà giang tiên ạ tình đây rồi bọt bọn bón chi sầm pi bò dương hái trầm trừ hái mà giang tiết bón đầy dương trong bàn bón mau bị bón chỉ chmốc này sẽ đầy sọc bón ao phao mà vẫn cứ sọc nâng chầm rào nè bờ bón ao phao chỉ tóc dương bài bọt thưa bón đấy mẹ này vậy vẫn là bón thưa hai về sọc thưa hai về sọc đôi nhô mà chặt đầu bón ngày nâng chăng ấy nhôm mà được dây ngày nè có ba sợi ca chăn thon nè môn đừng quạt ban cao bon ngày đi khởi là đăng là con thì thơ bon phải chạy buôn ao nhau máu rồi tia ho tập bay ngày môn kiện chặt đò ngày bon có giải nhâm mà để ai đâu anh thì tiệt ban cái sáng rồi tập ai sẽ bay chắc mấy thế anh ban sẽ đạp lô tê ban dây ta một con anh chơi môi cho phi rồi bài chặt có giải nhâm rồi mẹ là nhâm mà để ai có tha bán hãy tăng vì bật máu, phải tăng vì con cái sau tật đôi sầm liệt một vẹt mấy đọc sầm bu đông ao ngày mình đang đọc sầm bu lo cho nhau đó là ngay cái vai công cái đọc sầm bu cái đôi sầm liệt một vẹt ao tầm xuống đó trong hôm mai tôi phải chạy đừng bắt nhau của sầm bay chân men chắc bon dây dây pe kha mà ngay bon đang ăn hôm bài cho tít không có các bạn để nhâm đặt tập nhiều đang nhau đó nè khơi dây ta nhiệt mặt mong coi đã nhâm đang đó là pe cả đai giúp ban tập kẹt năng là bao bài nghèo hay tập kẹt say ban nâu đôi bài dương nông té ăn miên là na kia một lúc pha mà đá ta là bong bốn này cla nó cla du tao mà sao bong tao mà tay tao vào này chăn tao nó chan tao vượt men sò lấy tê sò là cụ chăn đang chăn phẳng ngầu một cái áo đi sò lê đôi xa ấy trong phải chạy thật sập bay đừng bon pin chết đừng bon đi đi đừng bon bon ao sọc từng bay chạy bon đang hai bạt đấy nhau ban vừa bon sập bay chết này hai bạt à nè
nâu chỉ sọc sầm men còn lục xuôi nè đây để nhâm sầm men nấc khơi bon vợ tư na mau na nấc khơi bon vợ tọt tây o đi đi hãy chia ra nửng bon sầm bay nửng cho bon nấc khơi nửng bon nấc bon cao cột bề cột bề lìa cột cả nặng ở non cả nặng bề để dương chạy nấc khơi dương sầm lành nửng bon nặng nè đó dây đường nè đường dương và ông tha chẹt đẹp anh nói cho cô thoa dương mình tì tiết chạm châu đường phải chạy buồn tách chọn nè bộ ban cô thoa play play lược bên này nông phla ban cầm ao chọn cái này giờ phải chạm vào trụ cao rồi bật lược cả lòng bon dương nó chạm cao đây này bộ bon miên là bắn nắng chứ miên bon ấy ngày ngày tê miên là phải chạy buồn tẹt cả nào nó có tiền nó dương mà ai tê hẳn đang là đại đại trời này nè chẳng tỏ lược xây xây bị cái nè bà ông bị chạy tay chân nè thẻ bà non mà đi là non ông thì thật hà cốt tao còn chân nè bệnh rốt kích chứ bệnh rốt kích bị chê chê đấy nè hay bà tha lo nó đau chân cổ đau tứ nè văn nó sầm khánh công to to được kê bà kê chê dương dương công thì chê kê văn tấu bị chọc á bà kê tẹt tiên dương dương công thì tẹt tiên kê văn tấu bị chọc á bà kê lui dương dương công thì lui kê văn tấu bị chọc nè bà ông sao chồng bị chạy tay chân nè chồng bị chạy tay chân nè đó là bà ông niệm môn hoa tàu vậy bây giờ thay để chê bà ông đang nhờ bà chê điều thay bà ông niệm môn phật tàu nè đó là bà ông niệm môn phật tàu để vậy ở ru cắt sẽ đây mà đó là con slap bị bại cho bọn nè slap từ sau tóc nông nè pe tàu bị say nè ru phật bị pe tàu bị say mà cao chỉ tệ để chán nè cao chỉ tệ để chán ở từ cao để nay chăng ai đến cao chỉ cái nông tiền đang nhờ bộ sơn lai nhường tro chẳng ban là tham phải chia nó nhom na môn đừng riệp dương đăng luôn dương thật kia áo dương thấu nấc và phốt và thoa và sòng và sòng và thoa và phốt và phốt và thoa và sòng và sòng và thoa và phốt và phốt và thoa và sòng và sòng và thoa và phốt cầm nấc khơi con anh tâu đăng mạch để nay tâu na ao vì anh tâu cầm vào anh cầm anh nâng tần lăng nâng anh tóc khom sẽ mọc nâng mơ bà anh băng na băng na ai sẽ anh cầm anh bọc đi chủ anh nâng lộ thấu lộ lộ tơ tơ con anh ở sâm rong phong anh mà giang nhất cầm vào anh mà tần lăng nâng mơ lộ tóc anh băng nâng nâng bà anh xong dù nà rồi bà nâu ta nắc à mà ta lăng nâng ọt tàu nà rồi thì bà nâu ta cái bài mà ta lăng nâng ta nói vậy bà ọt mau chỉ mùi con cứ bà ca đã xây xây cái bài nâng nhau mà là tôi bị mục bị khỏi đốt sẽ thay nâng chẳng rồi phát bị bê ta bị xây máu mà ca chỉ tệ để chán ca chỉ cái nó không tiền nâng đó là ca chỉ cái ngay mỗi bè xà ma xăm phút và ông trong một bọc chẳng bà ông đang này xây ô sẽ thay mà ca chỉ cái à chẳng miên được cái hai mà đó nên phải ông tập rong hai nè ai tập tua do bà này chẳng phải ông này môn mau trung bạn là một tẹt tiền có nó còn lấy khơi phải ông tu mau hê được không đấy mền mau hê mau lo thế này à quát nâu bạc can luôn quát tam mền cay thế quát cất luôn quát thằng chị ấy nâu là cất ta quát chỉ giật thấy ở đây luôn nhau có nâu là cất ta quát chỉ giật thấy tẹt anh ở đây àng ca lâu rốt cất thả nâng bó anh nhận đi bó anh nhận đi con anh nhận đi say say anh từng ở nâng hỏi bàn gì ở tàu này chẳng ai việc bài anh nâng thiết một cao chỉ tệ để cha nấy lâu tập can là nâng bó anh tiệt con anh tiệt chẳng rốt tàu hết bỏ rốt tàu hết mẹ tàu xua lật dương lật đầy đôi cây dương thơ mà đây rốt hết pru mà pru đặc biệt tiệt hay bao giờ bờ xanh chỉ pru nâng trong bằng anh sẽ nhà thầm mấy bờ mà nữa chê tiết đấy đánh nhá chê tiết và dương sạp chạy sạp chẳng bỏ ông đăng bỏ ông thật lục sẽ thay lục sẽ thay cần bỏ ông thạp và nó nhạc bởi thí mạch bàn bỏ ông đăng anh ta sẽ thấy anh chạy ấy nè chạp làm cận ta chạy lục sẽ thay ta tha cốt mò nê nè cơ anh phải chong mà đạt tương lục sẽ thay tha lục sẽ thay chê ta tha cốt nâng ai bàn sẽ thay ta rong tốc nông phê tạo vì say ọ rộp chiết sau tốc lòng bạn về tình yêu không phải tạo vì say à lâu rồi bị phải tạo vì say mà cao chỉ tệ để chan hay mà chê là tha cốt tiết đứng trong thuộc bị tệ để chan đứng tao còn lại nông với nhảy tập tẹt đầy với nhảy cỏ mấy là chê là tha cốt trong tập tẹt đầy với nhảy cỏ mấy có là bọn tha phần đứng đặt cả tôi khuyên cho các ba ngô cho con ta cơm bài các ba tập lọc mà khỏi với mong quý nè nếu các bài cầm cầm chặt đào nâng quỳ thưa sập hí cào chặt chẹt là ta tao nó ọt chà nặng và sầm nặng cổ đầm đi bất chỉ ọt chà men nè xong bay thì anh chiên mộc chỉ say có quạt đắng ý là quạt này mình thòm nào đây cái cật trong chặt nhất này đó là anh slap tôi tục cao chỉ prét còn nấu đã bỏ đắng
mà cá chỉ cá còn đâu ông đang chăng mình thò mà đào thì cá chập chẹt lại chỉ muốn bẹt xem ai xong còn nắc tren ori ri nâng con bắp ông còn nắng rồi phật bìa bài nâng từ sau ấy xong đời đồng này bắn của sao bắp gọi mình nắng đào thì mai chăng phải chẹt thật bởi dương ọt chẹt vừa bắn hái còn bạn để khẽ năng thằng chỉ mùi kê à bạn để khẽ năng hái chỉ tu ác của sao ác của sao năng hái chỉ hai chùm rôn dương ở lẽ khăn ở bài toàn nói nhóm nè nè ngài chia bị xe vừa bon ao tiến trâu ao đòi mê tà chết mà ra bị chuyện nè công vừa bon ao tiến đòi mồ hạ chết vừa bon ao tiến đòi lô hạ chết vừa bon ao tiến đòi tố xạ chết trâu ao vừa bon ao tiến đói đòi ấy đòi mê tà chết đó à, nâng bàn bàn bon tra này cha mấy nhóm nhóm đẹp ở phòng cha trẻ thọ thay mấy đấy đó nè đưa ở đại lư thọ nâng nhóm mấy vừa bon ao tiến đòi mê tà chết công thừa bon ao tiên kế đói mồ hạ chết để lô phe chết để tô xạ chết của ác của son là mu tầng bay nên chỉ được cồn nè ác của son là mu tầng bay nên của ông phải vô ban cho nó này con ông phe sờ to nó phải đắp con ông cái lay mà cái lay nước của ông sờ đây là tô xạ kỵ mồ hạ kỵ có ria kẹ kỵ là lương bay nên là của ông sờ đây tập tiếng bay nó chỉ lương phong có tiếng bay nó chỉ được có nhang sắt mà ao sầm lại có thoa tròn phục phong chẳng trâu ao tiến ao kê đôi sẹt đây nát đôi sang cả hạ đôi sủng cro nát mê tài chết trong bàn bon bàn của sao trong người nẹt ở tây ruồi bắt trả tục nâng bán bon của sao nâng chầm ra hơn tay bà ao tờ hai lô thẹ chết anh đi sai nó mấy cho lô tây phải ám toán còn như tâm ao dấu chặt năm phong mà tập buôn toán bài buổi sáng mà tập tiến công ao để lô thẹ chết nè trâu ao đôi mê tài chết đôi sẹt sẩn lại đôi sẹt thế sẹt là ha hay đó là dây bướm vừa bon ao tiên ở riêng lẻ trọt tạch tuổi vừa bon trắng kể tệ tiền đây ạ kể tha tiền ạ dây dây sạp đằng à kể tha mai trắng qua bay bị cha na dương cật na nhôm na bậc kể tha dương dương công tật tật tha to rồi kia bên tâu công tật tung sài tâu bậc khné vía ác vị chi mồ hạ ác vị chi năng lực ngất là ngon bắt chết ai nhom là hay cô cá sắt tay thưa đầm bay say là tho bạn đang bậc ca đầm bay say là tho say là tho na và bồ mà mặt na có anh hay chi và cháu đi mạnh vinh đầm ngon ai đó say là tho na thôi na chẳng dừng cất cho tham am đây giấy và ngày này giấy mặt hay về kia anh nụ sang và trả hai anh nụ sang và trả phải bốn sam sập nấy nè từ nay rồi tiệt pì ngày nằng ngày mà phải bằng buôn pì bạc mau bằng bớt thử tập bao và châu mà nụ sang và trả tu tiang và tê sasana nằng ấy đừng lỡ câu cá này dây rương đằng hai nè đằng hai trầy xong đằng dây rương đằng hai nhiệt nhom cùng cùi bà rầm rương than đi sát sanh phần ma cần đặt tiền nhiệt nhom nãy nhom nè nếu về bẹp con đừng côn vô bài phong thi nè đây kịp bậc cao láng đầm liêi po đằng sân đầm bay trong ban tật đây dương chập nó người to đầm liêi giờ nạp po cả hòm này sân nhom ở nhiệt nhom sân ai lô po cả hòm đấy thò mặt áp bao mình đầm liêi năng thế vô về nghề mệt về nghề chập rồi bị pro lột nên để dây mà mát tới nhiệt nhom sập rồi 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 còn nè chừa tà mày đấy chân thầu mầm lia ở năng sân tầm bay ảnh dây tới ở nhiệt nhom lên chứa ở năng kia bằng co hai cục sập bạc giang vô bị chập à hay rồi ngay nè ao tật khơi nhiệt nhom tật phơi kịch phan te phan tây cái lại nát po cái hòm năng tật đòn môn kì mày đấy chân thầu mầm lia ở năng sân nè chân kia bạc cao môi năng máu tầm bay mầm lia năng sân con ca men tra na có sở hương tây không nhận nhom kết đó vô lại cờ phần hai nhận nhom tách tách này chân môn đừng chư ấy tổ kết bị cha na trẻ trẻ nè để ngay cổng trẻ thì chư ấy mà nói thom đang phải song ông khla để kim mua bậc ca cho nát lô đôi chỉ phải song cam chia crom pi ông bay ông tra ông mẹ là pi ông bay ông này bị thợ bạc lô này chân bị cọt tơ một lát thì do cái bắt do là bọc đương nhiên nam bây giờ mà đặt không có tục lốp mà đó chạp lốp chọt lốp phải chết phải chọt là được bạc lốp hay nhiệt nhôm này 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 và son nâng mưa mình và ba cái thơ ba đấy nhầm đùa thằng ma ấy thì do chẳng han tơ mà sạc không chưa có cái đặt nam cả đó không nó còn men đắng đang là bị chán thôi nhé vừa nghe ấy rứ cọ con nó không cọt nó thì do tình yêu nam môi sẹp bẹt khơi tí cho tớ sẽ ta mà giang tớ thọt lệch thọt cá dây nó sọc sẽ đi khơi cái sát chưa bênh tật bênh đây ngó bà ảm lô cái chê bà chào lô tiệt ở đằng thế nè ở đằng rừng quật tớ bởi chớ là khơi nhìn lứ nó tha rồi mà mèn mèn gì nhô đừng ai chờ là chăng tớ cất sân nó nhông nè công chê tớ chư bê khlắc vừa bẹt con đường rừng dầu bài bê khlắc vừa bẹt con đường rừng tật đấy nè
Nào ai tập song năng na lục tranh giữa cam một phía tranh một tranh một khăng tịnh năng cư ở bàn này bà nhà này này phần này lục sang gồm ca có vừa ấy làm bay phải giao bao để sát đào khơi bao để sát tập này tập thứ bao tôi lục và nông sóc đó nông sóc tôi lục và chết thật cao chết thành đất nhiệt nhiều cột bao sát chẳng tranh nhật vừa giữa cam một phía nên ai không bằng sản xong sẽ đây là vừa bón ruột bón chỉ một nay sẽ đây sóc để chẳng trong ban sẽ đây sóc phải cho ban rồi đó là na cốt và ta là dưỡng trẻ cột này dây mà mặt ở clay hay cột phải nấu nhóm cột nấu hả ở toàn cột với nó ngày thế ai bữa ở cột phải chẳng được mạnh sóc còn sóc ở khơi thế còn lộn dây mà mặt ở clay ta phải trong sóc và ta là dưỡng cột đấy bữa ở toàn cột thế nấu là ở toàn sóc này nấu tổng khoan lấy khoan luôn khoan bầm khoan chỉ môi con chỉ môi trâu môi chú môi mon môi tía có khoan là luôn ấy mà ngay tích chanh cho cái ăn tích châu cho cái ăn tích ó bay tích ó tất tích ó bay ó tất mà ngay nó rồi chăn bay chan bay nữa men men nhiều dương bệnh dây ấy chớ nó dây bị khoan ta thấm bay cho bầm mà ngay thọt ao buôn pế ngay nó ao ta mà pế bầm nâu ọt sọc men men vậy một khoan ọt toàn cục nè nên ngay dương cầm dây hướng khoan lấy chớ thì khoan cục bạc đẹp giang được không chẳng rồi sóc ở toàn khơi thế nè bởi chọn bàn sóc và tớ là chạy cung nó nhiệt nhom nó xong ạ nó một tình đi nên dây rương con chào bỏ xây nè ngày bậc can tu này ti hay khơi con miền vùng mềm nét lòng ngày nít nè con buồn nét đây nè nè ngày chẳng ru rung khi xa mà kỳ khi bơ hào mừng một con thì sao nè tôi tú chứ à ai dây nó miền con tu tiện ấy nó thế vậy con lục dây ấy miên là muối ấy miên pì này pì nấu chật còn muối nấu ngày muối ấy là nấu chật muối đây nấu chật chẳng nấu chật nè nấu ngày nấu còn coi này chẳng nè nấu ngày nó ọt bàn thay toam mà đây ọt bàn thay toam mưa nè nấu chật này dương nấu ngày men mà chăn một lên pì đong mà đong men phân là một hai dương nhau mà là một quan pì quan lại máu nè nấu nè chặt chay khổ bên dây nữa nè ngay mình và bà tê là ruộng kia xa mà kia kia chỉ chăm nè mà đai chỉ chăm chỉ đôn toàn lộ nâu mờ khơi tay nâu trôm phong kho nâu phải cho mọt nâu hồ ban đặt đôn sao là lía đặt xoay sao khó mà quên đặt bài sao chan tê mà quên nhà năng bao của phây hay và đó là a xa xa pa xa xa phót phót hai chọp à hay câu là ngay chăng nhau mai nâu kiếm cá ta tao rồi hãy đọt đại cho lại nước mà này cha cái bèo hầm ấu nó ta tinh chế mà sao nó vâng ta tinh chế mà sao nó giờ mà đã chọn trường hầm một lại chơi pi chan đi mà đặt ba con vâng ta tinh lại chơi pi chan mà đặt tiền hãy đặt ban phải giao chứ đặt chế sao chế mà quên tầng sao nó và đặt tàu mai này hôm nay nó cao để nó và đăng luôn phó đã hãy đặt là lót lương thu một toán là cha vô ký shop chi cả ma tao của con quạt này đâu này vấn đề ai nói ban ấy chẳng qua bay kết đi dạy đào cha dùng kỳ thì chắc nghe này lo và bay na nâu quạt nâu rồi riêng miền chỉ vẫn đang khom ru ruộng kia xa mà kỳ kia thay là xa chỉ chăm từ nóc rong bay bạch lồ à tham á kết hái là tham á tay tập bị che thả lơ lộc này không biết là na sầm nang chieng con dương tiệt đây mẹ này nhộng hay nếu lơ lộc này có miền bên na sầm nang chieng nhốm đại miền mà đại nhốm to kia chẳng đại mẹ đấy nè bắn dây mà mắt để khay thật miên để na sầm nang chiêng con đừng tê sầm nang tròn nè có pê mà đai ở bông nâu rồi riêng miên chỉ vất dương ai dọc bòn bị quạt bàn phó quạt slap bạch bông chỉ vất ta hai nâu ta ai tìm tìa bòn bị quạt bàn tiền chưa đấy nhóm bạch tàu vót đấy không miên pê tàu vót còn là bài tận nông chẳng nay tray sạch ấy thay là xa tạ non bom bay quạt của rốc cao sầm pê nằm mát sầm ca sầm đây sầm đau em là hai vừa rồi xa đã còn miền ca của rốc cao cây thì phục quạt bón cao rồi ngày mẹ đấy nè rứ là hốt đan lô của phúc chị ta slap tờ hai nhẹ mà đai chị đôn slap tờ hai có dương thưa bón thành xong có sao đôi ngày năng chắn và chừng nay thưa đầm bay nhẹ mà đai á ban mai chừng nay tiết bị ban màu nhẹ nè ban màu dương nhẹ thưa này tiệt cái ấy nâu rô có dương ai do bón bị quạt bán slap tờ hai có nâu thì ai do bón bị quạt bàn chân sầm nang nè với sầm khăn nó thoáng thật tao dương cục nít chạy dọc bọn bị quạt ở tập bàn đằng đây nè nên ngài chạy dọc bọn bị quạt ở chẳng thấu khóm tìm tia dọc bọn bị quạt ở bàn trao an toàn quạt nấu nó tia bọn bị quạt ở chớ nó công tia của văn nên ngài tia bọn